हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं रोटी बना रही हूँ। आई एम कुकिंग चपाती। आई एम कुकिंग चपाती। मैं रोटी बेल रही हूँ। आई एम रोलिंग द चपाती। आई एम रोलिंग द चपाती। चाय छान देना। छानने को हम बोलेंगे स्ट्रेन। स्ट्रेन द टी। स्ट्रेन द टी। आटा छान दो। आटा छानने को हम बोलते हैं सिफ्ट। Sift the flour. Sift the flour. मैं आटा गूंद रही हूँ। I am kneading the dough. I am kneading the dough. मैं बर्तन धो रही हूँ। I am washing dishes. I am washing dishes. मैं प्याज काट रही हूँ। I am cutting onions. I am cutting onions. प्याज छोटा छोटा काट कर दो। Chop the onions. Chop the onions. प्याज को गोल गोल काट दो। Slice the onion in circular shape. Slice the onion in circular shape. पास्ता छान दो। Strain the pasta. Strain the pasta. छोटे छोटे लोइयाँ बना दो। Roll the dough into small balls. Roll the dough into small balls. दूध उबाल दो। Boil the milk. Boil the milk. दूध गर्म कर दो। Warm up the milk. Warm up the milk. प्याज भून दो। Salt the onions. Salt the onions. तड़का भून दो। Salt the mixture. Salt the mixture. यह अभी कच्ची है। It's not cooked yet. It's not cooked yet. सब्जी पक गई है। Vegetable is cooked now. Vegetable is cooked now. इसे गर्म हो जाने दो। Let it heat up. Let it heat up. दूध बह जाएगा। The milk may boil over. The milk may boil over. दूध बह रहा है। The milk is boiling over. The milk is boiling over. सब्जी में आलू अभी नहीं पके। The potatoes are not cooked yet in the dish. The potatoes are not cooked yet in the dish. आँच तेज कर दो। Turn up the heat. Turn up the heat. आँच धीमी कर दो। Turn down the heat or reduce the heat to low. Reduce the heat to low. लहसुन को मोटा मोटा पीस दो। Mince the garlic. Mince the garlic. गाजर कस लो। Grate the carrot. Grate the carrot. चावल बीन दो। Pick over the rice. Pick over the rice. Rinse the rice. Rinse the rice. बादाम पीस दो। Crush the almonds. Crush the almonds. आलू उबल गए हैं। The potatoes are boiled. The potatoes are boiled. आलू मसल दो।
Mash the potatoes. Mash the potatoes. गोभी कद्दूकस कर दो. Grate the cauliflower. Grate the cauliflower. कढ़ाई आंच से उतार लो. Remove the pan from heat. Remove the pan from heat. इसे ठंडा हो जाने दो. Let it cool down. Let it cool down. मसाले मिला लो. Mix the spices. Mix the spices. गरम मसाला पाउडर छिड़क दो. Sprinkle गरम मसाला पाउडर. Sprinkle गरम मसाला पाउडर. आलू छील दो. Peel the potatoes. Peel the potatoes. सब्जी में नमक कम है. Salt is less in the vegetable. Salt is less in the vegetable. थोड़ा नमक और डाल दो. Put a little more salt in. Put a little more salt in. ब्रेड के छोटे छोटे टुकड़े कर लो. Cut the bread into small pieces. Cut the bread into small pieces. खाना पक रहा है. The food is cooking. The food is cooking. सब्जी पक रही है. The vegetable is cooking. The vegetable is cooking. ज़्यादा मत पकाना. Don't overcooked. Don't overcooked. टमाटर को 2 हिस्से में काट लो. Cut the tomato in half. Cut the tomato in half. गाढ़ा होने तक दूध उबालो. Boil till milk is thickened. Or boil till milk thickens. Boil till milk thickens. Or you can say boil till milk thicked. निकाल कर नितार लो. Remove and drain. Remove and drain. चटनी बना दो. Make the sauce. Make the sauce. चावल कुकर में डाल दो. Pour rice into the cooker. Pour rice into the cooker. गैस बंद कर दो. Turn off the gas. Turn off the gas. गैस चालू कर दो. Turn on the gas. Turn on the gas. धनिया साफ कर दो. Clean coriander. Clean coriander. धनिया काट दो. Chop coriander. Chop coriander. लंच में क्या बनाओगी? What to make for lunch? What to make for lunch? मैं कढ़ी चावल बनाऊंगी. I will make curry rice. I will make curry rice. अदरक पीस दो. Grind ginger. Grind ginger. सब्जी बहुत रसीली बनी है. The vegetable is very juicy. The vegetable is very juicy. सब्जी सूखी बनी है. The vegetable is dry. The vegetable is dry. सब्जी में मिर्च बहुत तेज है. The vegetable is very spicy. The vegetable is very spicy. Friends, if you like the video, then please do like, share and subscribe.